Pasat tawo partikyanot tuhami hula-hula mo, hula-hula na niyabangan marga silalahi. Suang songoni madihita. Suang songoni madihita, hasuhuton marga silalahi. Asat terhusom mahita, syaron na mahita. Ano naman ang sa simpel? Tarisima pangaliat na isima muna uhay pangaliat. Masumpo songoni ma, isima na ribot kami tuan ikutang nami. Sokolot do raja na. Ito kami hula-hula namin raja silalahi. Kamu atong amang baro nami asa palitang mapagabi tumudal hodon tong sitaluan ari mudon tong gabi sude sa luhuk na amang baro nami nga huberek kami hamong marsipaululuan asa pirmain na po kibahul-bahul na tong ianggo pasalongan pirma tong tepi muna sa luhuk na amang baro nami lucu-lucu na tong ianggo pangomongan asa detik mana tino pahodong na tong lais ni rumah tusongon ipe amang baro na paro harbo epir naboy tarbo kami hula-hula muna amat tadi batama tong namanggohi pasu-pasuna partikyan ano hupasahat kami Tuhan mo nang dapat tenang hula-hula raja silalahi do rupakan na bahan pa jo debatang juga raja nami debatang jo
amang baru. Alay itu bunyi mah rani, bane mah rani raja ini menjalo. Asa titik mana tino kahudung man natong les nuru mah. Boleh tuh semua ni kena buh semua kami raja nanti tuan kamu. Saya Tuhan taman mah kau ikut semua sunnah. Seduk boleh rani raja nanti. Nang marmeme. Buru nami doho hela nami apala litikyon. Takat seperti betoho pada nami ang kohay partau na bola do. Bay ma galupang niya logo wala ni sabay. Bahiksa.
Asa ibuhan ni matong tortor nami. Asa tinahumual tiyo matong pinaituban wahatan. Bay damang matong si tiyo laos pa daw umatuha sa hatan.